Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchvng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà wedvng í zìlàngré nvng ceng we kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, dèni tashìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 31 ciq kèní 35 ciq vdùng taqkèní íe. Mòngkà tiqciq Roma 8 tut 31 ciq kèní 39 ciq dvzv́r Polo shø̀n we taq kapà tiq lòng ínìgø gvray svngò shóngnøtní rūíng màshvla wa shø̀n yà ngì. Gvray svngò shóngnøt nø pv̀n vrv̀m shvngbe svng jó lún nø dvpǿ màdá èzíì we shóngnøt íe wa lòng svng shá lúnshìe. Nøngmaqò nøt mvgøllv́m rì, nøngmaqí vhǿ mì we dvshà mvhøtlv́m rì, būngra we bv̀nchvtrì mvdv̀m téwa dvgùng v̄le. Vpè gvray svngò shóngnøt dvbùshv̀ngkà svng dvshvl nø shvkse wáshì we Kristu gvray taq gvzà svre dvkélv́m pv̀n nvng vhǿm sháòe. Angí dvbùshv̀ng mòngkà dvsha ngò yv́ng kèní būngalv́m rvt Parisherìí svre dvkut nø dvká mòe. Inìgø Kristu gvray nø svre we màvl, angò sasvna bv̀nlì døngjá í we Vpè gvray svngò mòngkà svng dvtut dvshvnglv́m, zarì dvbānlv́m nvng chutchv́ng we tvrà svng lv̀ngdv̀m høqshaq tvnùnglv́m dang vtánshì nø shø̀n yà ngì. Yadang nø rvgaq tø̀m bashà vsvng rì shvngbe svng dø we vdùng kèní chutchv́nglv́m rvt gadv́ngte shúngwv́mshìe wa lòng svng dvta nò dang íe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, nøngmaq angdèò lvpat taq gø gvray svngò gvcvt Vkàngpè Yesu Kristuò dvkv́mkà svng cv́n dvgø mì we taq karìí nø mvgvm màshvla dø vtuq vgám lúne ma dvda mì nø døngman dø shvkse wáshì laq lú ni. Dvzv́r Polo shø̀n yà ngì padø gvray svngò mvkok dvdí døngngv̀ng we shóngnøt lòng svng kadvgvp gø nøt vtøp za we v́l mvdaq wa shvdǿm nø dèkv́m yv̀ngshà. Wervt kv́mnøt tvrà taqø døngman dø Vkàngpè Yesu Kristu mèpvng zv̀n nø angò dvkv́mkà vdùng taq rvtøq vrv̀m shvzøngshì shvkse wáshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà. Mvshvng nø zirì koqkv́ng ngò nøngmaq mungdv́ng vsvng rvm vkv́ngshì we. Angcè nvng vle bø̀í tiqkvt vrá ngà ngà mvyǿnge. Shaqzv̀n mv̀rshv̀m vhø̄mlv́m angní tø̄ svng mvrøtne. Kuku kuku vrū we nøngmaq mvnge. Zaqshøp zaqnvng ìshøt dv̀ng zø̀ng mvnge. Ngà tiq lvpat vlv́m rvt tø̀ng rvt shvlá. Mvnshú Gvray í dègø̀ng nvng yà ngà mvnge. Nvng gø̀m shvlá lv́m taq tv̄n wa mvnge. Svng hoq dvzí sá tø pvtø wa mvnge. Shvngø siri vdá nø zøng we mvng. Kadø cèlá dvng nø lì yv̀ng í mv́e. Nvng gø̀m shvlá lv́m taq tv̄n wa mvnge. Svng hoq dvzí sá tø pvtø wa mvnge. Shvngø siri vdá nø zøng we mvng. Kadø cèlá dvng e vle mv́e. Kadø cèlá dvng nø lì yv̀ng í mv́e. Kadø cèlá dvng e vle mv́e. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlv̀ng rérì nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà dèni tá lúnshìlv́m zìlv̀ng rérì nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà taq nø shóngnøt wa we ò kà vgo dòng taqkèní dvtit tvlē we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Vsvng tiq gǿ taq yvklv́m angpv̀npv̀n vdóng kèní vdè kaq svng tubúm dvbvngshì ra we í nìnø welòng svng shóngnøt vjø̀ng wa nø shøn lúnshì we íe. Shóngnøt wa lòng svng kø̀mzøp dø ang lvjø̄m svng kagǿ taqkèní gø pǿn mvlú nò vdè nø vdè ò cíngnøt dvdvmnøt taqkèní lvjø̄m svng pǿnshàì we wa ni íe. Tiq gǿ nvng tiq gǿ taqkèní pǿnshì we ang lvjø̄m màbóng we ínìgø ang mvtú mv̀ng nø tiq lòng wa ni íe. Vsvng tiq gǿ nvng tiq gǿ a lì we shvrà dvcìrì shing mv̀rshv̀mrì vsháí nø màbóng we ínìgø we shóngnøt wa we ò ang lvjø̄m svng vtoshì we dang taq nø tiqdvchá ni vbóng we íe. Mvrézā shóngnøt nø nøt yv̄ng we mvrà chut a we vdè vjú dvpvt wa mvyv̀ng we tiqdv́ng vsvng dvpvt dvdvma we dvsházā we bv̀nlì rì vbá we svng ang lvjø̄m pǿnshì we íe. Vdè shóngshàì we vsvng rì dvpvt shvla we vjú rì lún dvzv́r mvyǿ we nøt mvcø̀n angpv̀npv̀n kèní mvkok we nø mvrézā shóngnøt ni íe. Shóngnøt wa we ò ang rø taq nøt yv̄ng nøt mvrà chut a we nøt shìv̀r we nøt dvshv́ngshì nøt màvl we rì kèní pv́ngshìe. Shóngnøt wa lòng svng ang lvjø̄m angpv̀npv̀n vl we ínìgø ang bø̀ng lvjø̄m mvdø̀ng nø mvrézā tubúma we mvkok dvdí we ni íe. Wedø tiq gǿ nvng tiq gǿ dvhø̀ taq mvrézā we tubúm dvbvnga we tvrà màvl we í nìnø vsvng tiq gǿ wa we dvgùng kèní kø̀mzøp dø cúnshì lúnlv́m tvrà mvvl long. Gvray shànshér kàru taq gø í dv́ngte shvngbe nø Gvrayí zi we jejú gø̀mpaq rì wa ni í we svng vtánshaq íe. Nøngmaqò shagóng rì gø Gvray yv́ng kèní íe. Vdè svng èshøq bø we rvtø̀ taq vdè nø góng cel tuq ráshà we wa íe. Tiqdv́ng vsvngò mvrézā shóngnøt màbáshaq pà gø wá mvlú nì. Vsvk lvpat rì té ráì we lvpat tvrà taqø záyàng angpv̀npv̀n shìwvt angpv̀npv̀n rì dvhø̀ tiqdv́ng vsvngí dvbvnga we màvl long nìnø lvpat dvtut cúnshì lúnlv́m yvk we tvrà rì ang boq ang boq vhǿmshàìe. Mvkok dvdí we shóngnøt vdòng taq nøngmaqò lvpat rì cúnshì ráshà we rvtø̀ rì gvzà ni vl we íe. Lvpat tvrà wa we taq lv̀ngdø̀m angni høqshaq tiqdv́ng vsvng rìò dvbvnga we tvrà kèní lvpat dvtø̄mshàì we íe. Wervtnø Vdèí wá lún we rvtø̀ ang dvjà vdòng taq shvla we bv̀nlì rì svng wá dvzaqshàì. Tiqdv́ng vsvng kaq tubúm dvzaqshàí mvrézā shóngnøt wa we lòng nø nøngmaq dvpvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ høqshaq vtoshì lú nì we íe. Lvpat taq rvtø̀ angni rì nø gvzà ni tø̀ we í nø tiqlv́ngcè taq bev̄m we íe. Angni kèní ang shvlá, ang shvlá kèní ang nǿng, ang nǿng kèní ang nǿng rì udø dø vlev̄m we í nø lú nì we rvtø̀cè taq mvrézā shóngnøt rì vzíkèlv́m shvla we íe. Bv̀n vrv̀m nø ang shvdún shvdvng ku vl longe. Rvtø̀ gø ang rvtø̀ kuni vlev̄me. Pø̀gv̀m sòngí wv̄nshì shvla we dvrèrì shvngbe ègur bǿò wekvt vdè taq kadv́ngte vdá mvgàmè wa lòng svng yv́ng lúnshì longe. Tiqkvtkvt lvpat tvrà taq vchak vtv̄ng wa we nø pø̀gv̀m sùng mònggv̀n dvrèrì bø̀ngshv̀ng we jórnònggùn íe wa lv́nshàìe. Jø̀ngjǿng taq vdá mvgàmè wa we zaqshøp nø vdè taqkèní zí lún we tvrà bv̀nlì íe. Mvrézā shóngnøt wa lòng ni íe. Pø̀gv̀m sòngí tvlē mvlúnshì we nø yalòng shóngnøt ni íe wa we dvtit tvlē shv̀ngkà yayv́ng na ròe. Eyv̀ngò shvdrì. Dèní nøngmaq shvngbe Gvray Jejú svng shvtaq í nø oqà dvbù kong wáshàìe. Fìràrà. Dèní lúní we í shvdrì rvt haleluya. Dèní rvtø̀mshì we Jejú rì rvt fìràrà. Dèní lúní we Gvray Jejú rvt haleluya. Dèní rvtø̀mshì we í shvdrì rvt fìràrà. La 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 la. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvcv̄ngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng ceng we dvtit tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Katolik shvngø̀mré rìò shárà rì dvtit tvle we tø̀ taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Dèní rá tiqkvt rosary rø vjú røt pv́ngshì yv̀ngì we mvtú dvng rì svng dvtit tvlelv́m íe. Rosary rø vjú røt we svng 12 mvcøp mvhøqò dvgvp kèní vjú røt pongí we Hamis yvdeq rì nø Maria svng shvring shvta vjú røtshì yv̀ngì. Saint Thomas vjú røt Hamis rìí Rosary rø vjú røt pvng yv̀ngà nø Uropa kùrwàng shvngbe dvshvng yv̀ngà. Cá rvmàng vjú røt Hamis rìí nø shvgùn cèwà bok 150 gùm svng ni vrv̀m røò nø dvdvm vjvng yv̀ngà. 12 mvzuq høq ráà kvt lega mvsháò we shvngø̀mré rì nvng Hamis rì dvpvt cø̀mrì hǿng svng jiqò nø gø lóngshì cèrìí gø mvzø̀ngò nø shvgùn cèwà 150 tvle Vkàngpè Yesuò vjú røt kà 150 boq shø̀n yv̀ngà. Luka 1 tut 28 ciq taq muqlàng dvzv́r gǿí gø Maria svng jejú vtvng èlú nò mènà pà mvrá Vkàngpè nø nà nvng tiqdø v̄le a lò we. Luka 1 tut 42 ciq yv́ng gø nàí nø ìshøt ìgv̀n èlú nòe nà góng taq vl cv̀mré cèí gø ìshøt ìgv̀n lú nò we wa nø jø̀mcì taq vbá we shashìe. 14 mvzuq høq daqà kvt Hamis rìí nø Vkàngpèò vjú røt kà shø̀n dvngì Luka 1 tut 28 yv́ng vbá we jø̀mcì svng 10 boq shø̀nlv́m shvdøng yv̀ngà. 15 mvzuq høq ráà kvt Rosary rø vjú røtshì kè dvdvm vjv́nglv́m mv̀nggá 15 lòng shvdøng yv̀ngà. 2002 nøng høq daqà kvt shvrúngshú pè wáshàbyø̀n jønbó vníí nø gálongò mv̀nggá rì pungwà lòng svng rà mò nø vjú røtshì we taq dvdvm vjv́nglv́m shvdøng yv̀ngà. 1917 nøng Fatima taq cv̀mré vshø̀m gǿ yv́ng vmè Maria dvtv́nshì ke shvngøt yv̀ngà we vjú røt kà nø, O Vkàngpè Yesuá, nøngmaqò mvrà rì svng èchutnàshà, mvrà dø̀ngjø̀m kèní nøngmaq svng èchv́ng daqshà, pvlacè rì kaq svng muqlàng taqlap dègúngàshà, téwà nø nàò dvsházā jejú ràrì kaq svng gòà nø èshvlà bøshà wa nø Mariaí shvngøt yv̀ngà we vjú røt kà svng gø Rosary rø vjú røtshì we lv̀ngdø̀m yv́ng shø̀nlv́m shvdøng yv̀ngà. 1858 nøng Benedict yv́ng dvtv́nshì ke nà yv́ng Rosary vl nìnø ngà nvng tiqdø Rosary vjú røt nì wa yv̀ngì. Fatima yv́ng Maria dvtv́nshì ke shø̀n we nø ngà nø Rosary koqkv́m mèǿngàe wa nø shø̀n yv̀ngì. Rosary vjú røt kà nø Vkàngpè Yesu nvng vmè Mariaò vjú røt kà rì í rvt nø jórnònggùn nvng pùngbv̀ng vl we vjú røt kà íe. Wervt Rosary vjú røtshì we svng vpǿì taq sórí vjú røtshì ràe. Ya vjú røt kà svng dvcø̀ò nø mvkv́mrì nø Vkàngpè Yesu svng gø mvkv́m we nvng vbóng we íe. Katolik shvngø̀mré rìò shárà rì dvtit tvle we tiq taq taqshìnøng we vnvm chv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl long laq tuq daq. Shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàcè tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Dìí tvrà wàí bv̀nlì, dvdvmí tvrà dvdvmí bv̀nlì, Vkàngpè dvpvt wa laq í yò. Svngli laq yv́ng svngli haq rì, jø̀mkùrì nø rvgaq mvdv̀m, gá we svmì we washaqí. pè